Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Mozlum TV. Zedún bái ende Rohingya Mozlum TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor abori ki tulí de. Añárar sáñti ókkol, añárar Amir sáb Abu Ammar Jununi, fura Rohingya leader, ze koumore koum banaiyé uggúa Allaye héndilla uggúa añáráre manúic diyé. Haijja hé manúic Bangladec ziyólor bútore Allaye añárar Amir sábore, fura Rohingya leader, añárar Cekul Hadis Molana Muktar sábore bekkúnore Allaye rehái gorí douk híyanottún. Ze moksúd loi Allar ham loiyaré Arkanor zoñlor bútore zindigi goijjé, moksúd yíanore fura gorók. Zedún Bangladecor sorkar ókkol, pablik báiyain ókkol asó, onoráre Allaye rahám douk, Allaye saá de onorá musólman de híyan onorá nizoré nize buzíyaré añárar Amir sábore, fura Rohingya leaderore ze zagat mazé ze moksúd loiyaré giyíle moksúd fura gorí fare fán, fura Rohingyar sukór faní zari gorí diyó de yíanoré ar motto wafes fíraiyaré sukór faní fusí diba bóli añára beca beci dua gorí onorálla Allar hañsé hárottún mazé. Yían añára beca beci request hárottún mazé fura Rohingya zatiye añárar Amir sáb taráre rehái gorí dibolla. Ar ze uggúa añárar bái uggúa Maimun fúçiyaré saá de duk faiyé bóli hoór, Allaye hé báiyoré híyanottú háir gorí douk, Allaye hé báiyoré híyanottún ódode asánor sáte uddár goríyaré Allaye saá de rakók. Uggúa añárar sáñti bái, aijja fura Rohingyar sukór faní, aijja fura Rohingyar maa bóinoré haçedde, dóredde, maredde, híinor muúntu zaiyaré tíaiyé de, híinor bodola lodde híndilla añárar báiyain íin, añára yíanoré buzíyum, añára yíanoré zaníyum. Añára añár cúddor maaré, añár cúddor bóinoré, uggúa cúddor gura dudór zadu nizor zonom diya héndilla fuaindóre kafere kulottú loi zaiyaré haitté de aññí mumikká zai no fari. Híbaré di faijjí de añár bóinoré añár cíkkar mazé zulumi gorédde aññí saái tái faijjí de, añár zan aññí basaiyí de. Híanoré bordac nogoríyaré Arkanor zobinor mazé átiyar dóijje de híin añárar báiyain ókkol, híin kiyólla dóijje de, híinoré bordac nogoríyaré híinottú basai loibolla, híinottú giya goríbolla hodún héndilla báiyain. Híinoré Allaye saá de, mor báiyain, nizor cúddor bóinoré, nizor cúddor báiyoré lagai diyaré saái tái faijjí de añára héndilla manúic. Aziya híinoré zonaza foittó loon nófo, kessú nófo, aijja zonaza forér, aijja zan basar, aijja dec basar, koumolla bóli zan foran dedde, koumolla bóli decóre sibi dóijje de, koumor azazi aníbolla saádde, koumor cánti aníbolla saádde, koumoré girós banaibólla saádde, híba óiye de Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain. Ítara baade Rohingyattu duniyair mazé oror Alla baade ek usila Arkan Rohingya Salvation Army. Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba onorár zobin, onorár kul, kul maní doriya no, onorár doriyat foijjó de kul, kulor mazé tuliyaré raikké de íba óilde Arkan Rohingya Salvation Army. Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba zodi duniyair mazé mor báiyain Allaye nogorók, honókkan óiye héen hoódde óile Rohingya doriyat fori giyói, Rohingya kore fúrai giyói de híyan onorá báfi loiba, onorá buzí loiba. Kulor uore raikké de íba óilde, zobinor uore raikké de íba óilde Rohingyaré Arkan Rohingya Salvation Army. Ar dhoilla boçilla báiyain zedukkún onorá eklas sáte Allar uore niyot gorí, Allar uore ekin gorí, ziyán onorá boyan diyó, ziyán onorá boyan goijjó, yían hotá cúndor, hotá cúndor óileyo onorá hotá cúndor mozin ham gorí zaiba bóli aññí acá gorí. Beca beci yíanor mazé dua gorá za hár uggúa báiyaindólla. Nizor hókoré nize sinó, zedukkún átiyar dóijjo de báiyain ókkol asó, tuáñra yó nizor hókoré nize sonó. Mumikká fissá guzori giyói de zobanar mazé ziín golti goijjó híin Allar hañsé tuwá gorí ar onorá tuwá gorí estokbal gorí Allattú maf mago, Allattú, Allar hañsé tuwá gorí bolo. Toi tuwá gorí ar nizor dec hoçé, nizor maa boin hoçé, nizor saade cánti hoçé, nizor saade kamiyabi rasta hoçé, yíanoré tuwaiyaré mor báiyain dóriyaré hamman goró, Mog Bormattú bodola lo, nizor hók nize tuwaiyaré lo. Añárar maa boinor zulumoré onorá muúntu anó, hon kisím zulum goijjé dé añárar maa boinaindóre, hon kisím duniyair mazé añáráre zulum goijjé dé, añáráre decóttu niyalai dé, genocide goijjé dé, inoré muúntu aníyaré nozoror mazé feeling banaiyaré soó. Iín saiyaré dini gairot aníyaré, átiyar dóijjo de báiyain, dini gairot aníyaré, mujahidinor gairot aníyaré, Rosulor torika loiyaré, Allar hókum maniyaré, Allar uore ekin gorí, cáda dileiyaré, Allar loi wada goríyaré, honó golti rasta mazé Allah añáráre no neya, cirik añára tuáñlla buli hoi mujahid boinní de añára, añára añárar hókolla buli bana tuáñr rasta mazé añára jan dibolla boinní de, añárar dec añára loiyum de, añárar hók añára loiyum de, añárar maa boinor bodola añára loiyum de geranti. Toi baade Allah, añára tuáñr hañsé aiccúm de añára, hédun zetodin añárar hók añára hásil gorí no fari, zetodin maa boinor bodola loi no fari, etodin Allah añáráre yiánor mazé sabot kodom mazé raikkó hén hoiyaré báiyain, Allar hañsé toba goríyaré, fañs ottó nomás fori, cúkuriyar nomás foriyaré, ziín átiyar átot loiyó, híin óiye de onorár bismillah cúru, onorá asól mujahidin, átiyar loiyóre onorá boinno de hé mujahidinor dam rakó, hé mujahidin Allar dorbaror mazé yó onorá bicí kamiyabir dorot faiba, bicí dam faiba. Allah bicí híyanor mazé kúci óibo, Allaye onoráre hár tuáñra beca bicí sáñt dibo. Allar loi zodi dil lagai feli faijjó de hén hoódde óile cáda dil loiyaré, dilor mazé honó kuna kuinna no rakí, honó ekkán hóraf kamor uzu diyar no rakí, endilla zodi boni faijjó de hén hoódde óile cáda mujahidinor uzu, cáda añára Allar uore dil lagaiyaré, keéngorí añára maa boinor bodola loiyum de, keéngorí añárar decor hók loiyum de, Allah añáráre yíanor sáñti diyo hén hoiyaré. Zendilla niki Arakan Rohingya Salvation Army, zendilla niki Abu Ammar Jununi, tóile jomat uggúa bono, jomat uggúa bono, jomat uggúa bono, héndilla ekin goríyaré tarár dóilla gorí héndilla lami dile Allaye onoráre yó kamiyabir dorot mazé loi zaibo, mor báiyain. Añárar duniyar mazé dece bidece onorár zindigi, añárar zindigi, lati mutkir mazé, beizzotir mazé, añáráttu endilla zaibo goi de, bácar mazé endilla zaibo goi de, añárar zindigi noóile. Añáráttu ekkán dec táki añára báca boinní de yían bicí añárar begairoti hotá, duniyar mazé ettí begairot hotá duniyar mazé ar nái. Añárar dóilla manúic duniyar mazé iín noódde tákon sa, añáráttu dec no táito buli uggúa hotá accíl, añáráttu nizottí ekkán Allaye diyé de miras. Añáráre héndilla ekkán añáráttu dec táki baade aijja añáráttu foriyar hotá fúnodde, aijja añáráttu foriyar fiça háborodde, foriyar lati mutki háborodde, foriyar decor mazé zur háborodde. Yían bicí dhoóñr hotá báiyain, yían bicí dhoóñr hotá. Añára e kamiyabit fura duniyar mazé gonat goillí de, fura duniyaye sóbut goijjé de, yíanoré añára báfiyum. Yíanoré báfi fura duniyaye sóbut goijjé de zaga yíanor mazé añárálla beca bicí mouka óiye, Allaye añáráre yíanor mazé modot gorér, Allaye añáráre sáñt der. Yíanor mazé añára lami zaiyaré ham gorí buli añí bicí bicí dua gorí hár mazé añár fura Rohingya zatilla. Toi añár fura Rohingya zati, Molana sáb, añárar Moloi sáb, uggúa alem bái. Ze cúndoijja hodún boyan diye, cediya beca bicí kúci laiggé, beca bicí cánti laiggé dilor mazé. Añáráttu endilla alem báiyain ókkol macállah bicí bicí asé, lekin tará abas di no faredde, kiyólla híin añára buzí, añára zani. Toi alem báiyaindólla añáráttu beca bicí añárar dini elom báiyain ziín asé, hókkor báiyain ziín alem asé, dini elom mozin boyan gorér, dini elom mozin hókum gorér, dini elom mozin solér. E báiyaindólla añáráttu bicí juddó jihad gorá forér, dhahait ókkolé taráre bicí dók ókkol der de, híinolla buli añáráttu beca bicí juddó jihad gorá forér. Allaye e báiyaindóre Allaye saade hárottor mazé sóiyi abad dibolla añára bicí dua gorí. E báiyainde hárottor mazé añáráttu cirik Allah asé, Allaré báfi, añára Allaré dhoraiyum de, honikkoré no dhoraiyum hén hoiyaré sóiyi abas diba buli añára bicí bicí acá gorí. Onorá añárar holizar tukurá ókkol, sóiyi alem báiyain asó de, iín añárar matár tas ókkol, añárar holizar tukurá ókkol. Mor báiyain añár hotóilde endilla, mor báiyain. Tóile yíanolla hoitó saidde, añárar báiyain ókkol, hárottor mazé koumoré dini elomottu endilla kessú boyan ókkol, sóiyi boyan ókkol, dini boyan ókkol, decór boyan ókkol, nizor hókor boyan, nizor maa boinor boyan, nizi dini elomor boyan, jihator boyan, iín bekkín onorá hárottor mazé koumoré thaime thaime diba buli añára acá gorí. Añára onoráre hárottor mazé, holizar mazé, tukurar mazé bazai raikkúm, hárottor mazé matár tas banai rakíyum. Onoráre añárar dini alem báiyain ziín sóiyi motafe asó, iínoré e hotágin añáttu hoó zar, mor báiyain. Beca bicí kúci laiggé mor báiyor abas fúniyaré, mor báiyor boyan fúniyaré, endilla alem báiyain añáráttu lage diri, endilla alem báiyain añáráttu iín bicí bicí dorhar, bicí bicí añárálla forosi háin alem báiyaindóttun sóiyi rasta dahái don, háram adde hálal iínoré sinái don, yián óilde alem báiyaindór zimma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.